Juah-juah, menjaka lapihin simbadia, kan 5 Musa telu. Nai si sasak mo mi utara menuju ladang basan, roh mo si ok raja basan, raskan karina sori daduna, lako menjuhapkan kita, desemi kuta edrei, tapi ni na Jehoba mo taba aku, ulang konom biar tabasa ali Musa. Kusohkan mo ia bamu barang sori daduna, dekat karina ladangna. Bakin mo tabasa bagi singgo ibaing kota basi Sihon, Raja Amori, si mengarajai i Hesibon, nai isohkan Jehoba, debatanta mo Raja Ok deket ginanggemna banta, jana si papatu ngo kalaki karina, tikana idis daban mo karina kutana, sada poda lot nenge tading, lot ngo 60 kuta karina sitaban isu beri ladang argop. Sini perintah Raja Ok ibasan nai karina kuta idi entegu ngo ibakin merpagar datas merpentu pengkeruhan dekat mergeruk-geruk lako mengkunci pentu pengkeruhan i. Lain kenai meduk dengo kuta si somer pagar si bukar ngo karina kuta idi jana karina dahuli daburu dekat duka-duka kalaki ini sini bunuh bagi pemainta taba karina kuta Raja Sihon i Hesibon. Si rampasi ngopinakan kalakiri jana si pupusi karina kuta kalakiri. Ikanaimo sila sitaban bay si dua Raja Amori idi nai aurkan kebencaran lai Jordan dekat lai Arnon. Soh mi deleng Hermon igerari kala Sidon ngo Sirion jana senir ngo igerari kala Amori. Sitaban mo karina aur Raja Ok sini basan. Karina kutana si unur aur Gilead dekat basan terus mi kebincaran daunna. Soh mi kuta selka dekat Edrei. Ok imo kala Refaim perpodi palongan na peibahan ni pas batu naik 4 meter gedang na jana bekang na naing-naing 2 meter mengekutkan si baren singgo i tetapkan. So bagendarin doro dingo i tengen i raba kuta kalak Amon. Engko kesa gabe milik tatano idi kubereken mo bay marga Ruben deket gad ladang sikan utara kuta arur i gemer lai Arnon. Jana de bay ladang kan Gilead raskan deket kutana. Si tading nading tano Gilead i bereken mo bay si tengah i marga Manasenai. Bagi maladang basan sini gamgaman si Okin imo karina ladang Argob. Terberita ngo basan i negeri kalak Repaim si Jair i marga Manasenai memuat karina ladang Argob. Imo basan nai sohmi perbalengan gesur dekat Maka. I gerari mo kuta auridi mengikut gerarna sendiri. Jana soh bagendari tergerar dingo i tano aur si Jair. Ladang kalak Gilead kuberekan mo idi bay horong si Mahir i marga Manasenai. Jana bay marga Ruben dekat Gad kuberekan ladang sini kalang-kalang Gilead dekat lai Arnon. Pertengahan laimo sikira perbalengan kalaki kan selatan hukum kan utara merbalengkan lai Jabok mo kalaki. Aide baidi mo perbalengan negeri kala Amon. Kan kesendutan amak ngo ladang kalaki soh mi lai Jordan. Mulai tano Galilea nai soh utara soh mi laut mate kan selatan terus soh mi pis-pis deleng pisga kan kebincaran. Sinterang nai kuperintahkan mo bagen baik kalak i bereken Jehoba debatan dene ngo ladang kan kebincaran lai Jordan bain dene mahan bekas dene. Tapi hukum soridadu dene kena merbedil ngo jana menurepari lai Jordan mengelebih marga-marga Israel si deban. Pelin duka-duka bak sini bages deket pinakan dene simbuingo kesan dorok tading ikutan singgo kubereken bain dene. Urupi kene mo dengan sendene sada bangsa soh gabe ikunduli kalaki tanoh sinaing berenkan Jehoba debatan dene baik kalaki imo kan kesendutan lai Jordan deket sakat ipadue Jehoba kalaki geluh ibagas sendame isidi bagi sungguh bain dene i senda kasapul pei asan dorok kene balik mitano dene singgo kubereken bain dene. Nah ini kuma taba si Joshua enggo idah kono karina sini bakin Jehoba de batamu meredepkan
si Sihon dekat si Ok raja si Duei. Bagi di mamo tong bakinana taba genap raja singgo itaba ko tanohon na ulang kombiar mida kalaki. Kumarna Jahoba de batango juhap lako baindene. Tikanai ku pengidongo bay Jahoba. Iya li Jahoba sin tembul kalohon ni kubetoh ngo ukum sini tuduhkanmu bangkuen pelin pertebenan pemahanmu semen haji janah kelengangan i di dengo i. Oh dalok debata si debani di langit barang itano enco dibagi konon dorok mahankan mahantu ale Jahoba due giamkan aku menurut pari lai Jordan lako mengidah negeri gabur ikadoi ladang uruk merandal dekat uruk Libanon tapi ko mernakan kene enggo melaga Jahoba taba aku gabi oda jue iwe dengan pengiduanku balik sanina Jahoba enggo moi Musa ulang ne gegoli sersenget mi si laos mokono mi pucuk dalang pisga janah tatap mo dempak utara dekat dempak selatan mi kebincaran dekat kesendutan perdatekan mo mendekade sini dahmu i kumarna ukum kono odang o suberanganmu lai Jordan kan mo panatoy bay si Joshua memamas mo ukurna kamarna ingo sanaing ku mengulukan bangsa ini kaya parlako mengyani negeri sini dahmu idi nai merian ilembengkan ke parkuta bet peor mo kita bagi mo lebe liasate